iMachadodorp idolophana ikwisimo esimandundu kwaye kuhamba-hamba kule dolophu akuyondlwane yanetha. Kudingeka izakhono nanjengoko indlela zakhona zigcwele iziginqi ezibangela intloko ezibuhlungu kubaqhubi. Indlela yalamashara ingale ndlela nibona ngakhona vele sesiphila sola. Since I think it's 4 years manje kunetsola and this is the main road. Iinkonzo ezisuwa eluntwini ligcunzwana kwaye zikhona nezinye iingxaki. Lo nguthembisa sele kuphele iintsuku eziliqela engenawo amanzi acocekileyo. Manje sigcine kuba nawo Sunday. Bana labakhona esikolweni and sisebenzisa ama-toilet okuflasha, asikhona ema-toilet njengalokho bathi kune COVID. So sigeza njani ntandla kungana COVID, kune COVID. Asikhona vele next mawashinje agqwele nje. Isixhobo sokucoca amanzi asisebenzi kwaye inzame zokusilungisa zimengxi. Ithethe almost 2 years, but last year on November ibese yamiswa sizathu lesitshelwe sona at the time by the contractor asese on site ukuthi imali yale project iphelile. Lo masipala uyavuma ukuba ngenene unazo ingxaki kwaye indlela zezona zingancomekiyo konke. Siyathembisa ke ukuthi ke kule minyaka emihlanu sizawushintsha ke izinto ke sithi ukuyeka kancane amalokishi sibheke ke ngasedolobheni ukuze sikwazi ukuthuthukisa amadolobha wethu abe semgangathweni akwazi ukuthi ahambeke nokuthi akwazi nokuheha abasisi bezimali. Ingxaki zokuziswa kwenkonzo eluntwini zityholwa ngokuba ngumqobo kutyalo mali lale dolophu.